Mauliate ma, ia mula na sumbulan, sobat ama marga Sopi. Mauliate ma, tulang daku marga Musa Tuga di Tuga di Dalu, so, tunga tubuh, jadi utau, di Soso. Wah, di Marwata, di Soko, anak ida inang, pahompu dabu. Punguan na sari matua. Di hamu, pomparan ni botongkon. Dison ro do hami angka tulangmu. Ima na dohot do hami marhabot ni roha di parmonding ni botongkon. On di botongkon na burju do. Asal ro ahu tu Sorbon piga hali lalu pulu hali ahu ro, kotor di pangkuling i on do. Marhula-hula burju do. Jadi sian hami hula-hula, manang tulangmuna burju hamu pomparanna da. Na marhula-hula, jadi marhula manang mardongan tubu. Jadi parjolo sahali tu laengku, Ompu Manahadoli. Lae, tonggo burju sarupa do, ilmuna do ibotongkon. Asal jumpang hula-hula pangkuling i hamu do hami. Piga hali so marpesta parhutanami, ro laho tu pangkuling i laengkon dangku. Jadi mangido hami sian hula-hula, martamiang ho tu Debata. Angka na honjot i, asa dipatiur Tuhanta. Martamiang ho. Godang do pasu-pasu lelean Tuhanta angka na babali. Molo dipasasea. Molo dipangido. Ima, martamiang ho lae tu Tuhan i, asa malum honjot. Unang pingkiri be. Marsogot taruhononta nama ibotonta on. Ibotonta on. Jadi ima pangidoan. Jadi di hamu bere. Holan do sidohonon. Adong do hata di Pilippi ayat 6. Pilippi 4. Dia ma i. Unang holsohon hamu agia aha. Sandok pabotohon hamu ma pangidoanmuna tu Debata marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. On marlapatan do. Alai parjamita do mangalapati. Alai hutarias do pasaoti soal holsohon. Holsohon lapatanna arsak. Olo do hita hajolmaon on marsak anak ni gelleng, dangka suru mamuho. Marsak do hita disi. Ai jugul ma ho inna, holan marmiang inna. Marsak do hita disi. Na paduahon, olo do hita marsak, ndang adong hepengta, mardalan, ndang adong pukul, marsak do hita. Ege ngeri dei, tambah hepeng au. Jadi na patoluhon, ala mangula do hita, marsak ndang adong dapot. Marsak. Ege ngeri dei, ayo sunna. Jadi sonari, di laengku pe, dohot pomparanna, ama ni Manahan. Nga marsak, nga borhat ibotongku. Jadi pangidoan nami sian hula-hula. Dos ma rohamuna palima, songon tangan on tidak. Kasi ejang-ejang i. Jadi hajolmaon di portibi on, ndang dos rohana pangalahona. Jadi molo dos rohamuna, paborhaton ma marsogot iboto nami tu pada pasatokan. Hami pe dohot natuatua ni huta, las rohanami pikisan. Unang adong, ala na hurang on, aduh. Dos rohamuna, songon hata ni pepatah ni sikola, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Dos rohamuna, pinohu do kan, bersatu. Jadi, i do pangidoan nami bersatu hamu, angka pomparan ni ibotongkon saluhutna. Unang adong, alo, olo, tu so, ina, unang adong. Na hurang lobi, pinamenak, asal bigim dak kau dulu. I ma pangidoan saluhutna. Jadi, di dos ni rohamuna i, dohonon nami do. Songon hata ni natuatua. Dohonon on, balga hita tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe iboto nami on, sai gabean ma hamu angka na pomparan. Di hamu pomparanna. Pinantikhon hu ninna, tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Di hamu na marhahamaranggi, alai tiroi hamu do angka berengkon. Hata ni na matua na mandok, tangkup ni sibaganding do di atas na patingtingan. Horas jala gabe do hamu na marhahamaranggi. Nuaeng sasehon hami nasa horong ni hulahula ni bere nami. Tinggal hamu masipairing. Siala ni i di hamu angka berengku, pasahaton nami ma songon ulos saput tu iboto nami on. Ias ma rohamuna, pasahaton tarlumobi ma sahala ni ibotongkon marsogot. Jadi boha anak ida ina, dohonon boha anak ibere do, laho ma pasahat. Pasangap do. Jadi songon ibotongkon, memang sebenarna donganku na margari ibotongkon, donganku na margari marmeam. Jadi tu pasahat ma nuaeng tu haberengku, hatahon memang hata saotik. Ndang pola tiga huboto hata. Songon denggan ma hamu lapat, no, ibotongkon tu tangan parsatupinan i. Laho paparanhon songon tu tano parsitukinan i. Tidak terberek songon ulang songon sai on ribut marsoal begini begono. Jadi ho pe na manahan hol di borungku na manahan hol di bani songon na dayang. Unang songon sai on hol tu songon tu. Pangidoanku dos ma rohamu. Ate. Jadi songon i ma hata tu berengku, dos ma rohamu songon ulang marungut-ungut. Tung di dorang hata ni tulang pakajorku na hurang. Hapoda na batuamu na hurang. Halu ma hamu songon ulang dos podo tiga hata. Huboto dingkinya. Tak huboto songon dia mandok songon. Tak huboto songon dia. Songon i ma laengku Sihombing. Unang be laengku, lae Hombing, pancromu, gua marboa bahenon ma. Martangiang tu Debata, anggiat tu panjang umur ni lae. Anggo ni on do, ibotohon na butuh do, aluk na marbada on. Suku tu tano parsitukinan on. Sai panjang ma pikirmuna tu pargantung. Soalna kapompo, denggan ma pasingot hamu. Ate lae Hombing? Songon i ma tangkian tatap damai. Oh, mauliate ma, Tuhan, mauliate ma. Jadi, mulai nami mate, waktu nami, masih tahu kami, jadi, sebelumnya, rencana kita terus. Kami mudah-mudahan, Bapak Bos ma, Bapak Nano, mata Bapak Tuan lain. Soalna ada yang ada yang kata, udah tenang, yang ini. Wah, ya, ada orang tidak mau, perlu kalau ini, saya kata, pada dong, beli kata. Waduh, apa tahu ni? Yang lu ngurang. Gimana? Jadi, sok enak. Iyo. Jadi perjaka. Apa benar? Apa? Baik. Ito, ro do hami hulahula. Huingot do ito, ro do ma na denggan tu angka keluarganta, na ro di jangka, di na marpesta di bulan solu, ro do ito tu balasan, jadi, marsahala ma ho, ro do hami hulahula na pasahat tu saputmu. Anggiat manaputi na uli on, manaputi na denggan on tu angka pinompar tu tujuan ni on. Las ma sahala ni manjalo ulos sian hulahula. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Pasahat hami saput, ito tu ibotongku, sahat ma hita panggabean, sahat ma tu parhorasan. Lepit on. Tu ginjang, tu ginjang, tu ginjang, ya. Oh, tu ginjang tong, tong, tong. Tu ginjang lepit on. Ya. Jadi, songon i ma di hamu angka bere nami, bere nami, sandung nunga lae. Ia siparo hami, sahala ni ibotongku manjalo saput sian hulahula. Songon i ma, sahat solu, sahat ma tu bontean, pasahat hami saput, angka na uli, manaputi na uli. Tu angka pinompar, sahat ma hita panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami hulahula marga Nainggolan Sidombosan, pasahat hami tu parhorasan.